Nisoenggipa sakantikon angni channel-ona ku·satae rimchaksoa. Da·alo an·ching Google Classroom-o maikai join ka·gen, uni gimin ma·sie ra·anggen. Jeskangba Play Store-ona re·ange, an·ching Play Store-o Google Classroom-ko type ka·na gita nanggen, jekon na·simangna screen-o mesokatenga. Aro jensalo na·a iano Google Classroom-ko type ka·atgen, unon na·a screen-o mesokenggipa interface-ko nikgen, aro iano na·a download button-ko sikdepatna gita nanggen. Aro jensalo na·a download button-ko sikdepatgen, Google Classroom nang·ni phone-o store ong·gen. Store ong·ahon na·a Google Classroom ong·gipa menu-ko jensalo sikdepatgen, unon na·a ia interface-ko nikgen, Google Classroom aro noksiko chang donggipako. Jensalo na·a chang donggipako sikdepatgen, unon na·a join class aro create class-ko nikgen. Da·ode na·a nang·ni skigipani on·atgimin class code-ko iano gapatna gita nanggen. Aro jensalo na·a nang·ni skigipani on·atgimin class code-ko iano gapate noksiko donggipa join button-ko sikdepatgen, unon na·a da·o screen-o mesokatenggipa interface-ko ong·skagen. Iano nang·na dingtang dingtang on·gimin assignment-rangko na·a nikna gita man·gen. Aro an·ching iano da·o class work-ko sikdepaton an·ching iano resources-ko nikenga. Aro jensalo resources-ko sikdepata uno na·a untitled-ko nikgen. Aro untitled-ko na·a sikdepaton ino nang·na on·sogimin slide-ko na·a nina gita man·genok. Aro na·a nangnikode iarangko gate ra·na gitaba man·gen. Aro basakobade ia slide ong·gija nang·na dingtang dingtang assignment-rangko ino ka·na gita on·genchim ong·ode na·a ianoniko da·ode assignment-rangko ka·na gita man·genok. Ia tarigimin video-ko na·a namnikgenchim ong·ode like button-ko sikdepchina. Aro na·a angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode iako subscribe ka·pachina ine mol·molatenga. Ia video-ko nang·ni nisoanina nang·ko dingtangmancha anga mitela aro changgipino grongna ka·dongsoenga.